uGqirha Zweli Mkhize uthi nangona bekuqikelelwe ukuba iqondo lokusuleleka kwabantu lizakuba sencochoyini ekupheleni kwale nyanga sikuyo kaJuly uyokutsho ngoSeptember, uthi elinani ngahle lenyuke nangaphezu kunoku ukuba uluntu aluyithobeli imiqathango yokuzama ukuthintela ukunwenwa kwe-COVID-19. Uthi seso sizathu kanye esenze ukuba urhulumente aqinise imiqathango kwesi sigaba sesithathu se-lockdown equka ukuyeka ukuthengiswa kotywala. Umphathiswa uthi urhulumente ulungiselela unongekehli, yiloo nto ezama ukuthintela ukuphuphumala kwezibhedlele. We were expected to have positive cases, about 300 or so thousand by end of July. We're reaching 300,000 before then. And then secondly, the numbers of people who would be infected at any one time in August would be very close to 1 million. We are concerned that the numbers that the modelers were indicating that the surge is coming short in July and August and September, that we were tracking a little bit better than the optimistic scenario, which means we're a bit lower than what was anticipated. However, we were concerned that those numbers are variable. They depend on whether the public continues to be very strict on distancing, sanitizers, and wearing of masks, because the numbers can in fact get worse if we are negligent. Umphathiswa uthi ayixhalabisi kakhulu into yokosuleleka kwakhona kwabantu abaye baphila kule ntsholongwane. Uthi iinkcukacha abanazo zibonisa ukuba elinani alikho phezulu kakhulu kwaye nenani labantu abaye bagule ngenxa yoku lisezantsi. uGqirha Mkhize ukwathe bakhona abantu abaye babonakale besenayo le ntsholongwane noxa segqitha iintsuku ezili-14 nangaphezulu babe bengenazimpawu zale ntsholongwane yeCorona. Uthi iinkcukacha abanazo zibonisa ukuba nangona le ntsholongwane isenokubonakala emzimbeni kodwa ayingobantu abanokosulela abanye. We must say to our people, even if someone is found to be positive after, let's say, 14 days, and they must still be found to be positive, the evidence we have now is that they tend not to be infective at that point, even if you got a record of the virus being still shared. Umphathiswa ukwatyityimbisele umnwe wabantu abathe gqolo bethengisa izibulali intsholongwane ezingekho semgangathweni. Uthi oku kubeka impilo yabantu esichengeni. Umphathiswa ubongoza uluntu kuba lusebenzisane norhulumente kwiinzame zokulwa nalo bhubhane.